Evet, artık videoya başlayabiliriz. Selam, kanalıma ve hayatıma yeniden hoş geldin. Nasılsın? Umarım bugün dünkünden daha iyisindir diyorum ve ben sabah gördün işte kalktım. Limonlu su içtim. Yani normalde bunu sürekli yapmaya özen gösteriyorum da videolarda ve Instagram'da göstermiyordum. Bugün Instagram'a atınca video çekiyorum. Onlar daha önce gördü işte. Buraya daha sonra gelecek. Diyette misin falan diye sormaya başladı herkes. Yani her limonlu su içen kişi diyette değildir bence. Öyle bir amacım yok. Ben zaten hani Eren yokken gayet hafif veya sağlıklı beslenmeye özen göstermeye çalışıyorum. Beni yoldan çıkaran Eren oluyor. Çünkü Eren sağlıklı yiyeceklere karşı bir alerjisi var. Asla yemiyor. Bu arada o saç ürünü gösterdim ya, sabah kargo geldi. Sıktım burada falan. Yani birden bu kadar güzel etki etmesi mümkün mü bilmiyorum ama bayağı hoşuma gitti. Onu da alma sebebim, son zamanlarda benim saçlarım, sen de fark etmişsindir belki, böyle biraz cansızlaşmıştı. Kırçıl kırçıl olmuştu. Trendyol'da saç ürünü arıyordum açıkçası. Normalde benim kullandığım Elsev vardı. Ona bakarken oradan oraya kayarken bunu gördüm. Yani yorumlarını okudum ve hayret ettim. Doğru olabilir mi falan dedim. İndirimde de görünce yani bir alayım bakayım, ne kaybederim. Yani işe yararsa artı kazancım olur. İşe yaramazsa girerim oraya en kötü. Lanetler, pislikler, yalan söylüyorsunuz falan yazarım. Ama şu an için ilk kez kullandım bu arada. Müthiş, çok güzel, her şeyi çözdü diyemeyeceğim tabii ki de. Ama kokusu çok güzelmiş ya. Yani böyle ben çok beğendim. Benim çok sevdiğim bir koku tarzı bu. Anlatamıyorum. Keşke şuradan koku da geçirebilsem. Ama yok. Instagram'da da paylaşmıştım. Instagram'da paylaşınca bana birkaç kişi o Eylül Online'ın ürünü dedi. İnanın ki hiç bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Eğer öyleyse kendisini de tebrik ederim. Bu kadar güzel kokulu bir saç ürünü ben daha önce görmemiştim. Derken işte ben buraya videomu başlatmaya geliyordum. Bu kez de evimin bu köşesinden açayım video dedim. Evde sürekli zaten ne yapacağımızı şaşırdık. Kapı çaldı. Geçerken şöyle
de kargo geldi. Artık balkona çıkarmadım. Hemen açıp gidip şey yapacağım. Ellerimi yıkayacağım. Ay ya, çok hazırlıksız yakalandım bunun için. Gerçekten. Instagram'da bir sayfa yazmıştı bana, size hediye gönderebilir miyiz diye. Ben de ürünlerine bakınca, bu arada Betül'e de göndermişlerdi. Betül de gösterince ona da sordum işte nasıl falan, hani şey olmasın diye, bir aksilik yaşandı mı falan diye, yok deyince Betül'ün referans olma sebebiyle kabul etti. Onlar gelmiş. Bunlar şey bu arada. Dur şunu açayım. 22 ayar. Normalde ben 20... Ay çok güzelmiş yalnız ya. Heyecanlandım, şu an konuşamıyorum. 22 ayar altın suyuna bandırılmış ürünler. Sayfayla konuştum zaten. Hani evet gönderebilirsiniz elbette, çok teşekkür ederim dedim. Herkesi kabul etmiyorum ama takılara biraz düşüğüm bu ara. O yüzden dikkatimi çekti. Kendisi de söyledi. Sayfayı da araştırdım. Evet, 22 ayar altın kaplama suyuna batırılmış ürünler. Şu bilekliğin kibarlığına bakar mısın? Tam benim tarzım hepsi. Ay çok zarif, çok şık. Vallahi çok hazırlıksız yakalandım ya. Şöyle de bir kolyesi daha var. Bunlar ikisi takım halinde takılıyor diye görmüştüm ben sayfada. Şöyle şu şekilde. Şunu bu arada benim böyle bir zincirim vardı. Gerçek altındı. Çok seviyordum takmayı ve benim kendimin küçüklüğümden aynı şu şekilde bir mavi boncuğum var. Belki takı kutumu düzelttiğim videoda dikkatini çekmiştir, bilmiyorum. O zincirin ucuna bunu takıyordum. Yani o boncuğu takıyordum ve onu çok beğeniyordum. Daha sonra ben bazı sebeplerden dolayı o zincir satmak zorunda kaldım. Nakit paraya ihtiyacımız oldu. Paraya dönüştürmek zorunda kalmıştım. Şimdi bunu böyle girince o kadar mutlu oldum ki, çok teşekkür ediyorum. Eslem Gold sayfası bu arada, bakmak isteyen olursa, çünkü çok daha başka ürünleri de var. Ben biraz konuşunca tabii ki illaki bakıyoruz. Hani kimle nasıl bir sayfayla muhatap oluyoruz, bize ne gelecek, güvenilir mi diye bakmak zorundayız. Çok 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 daha güzel ürünleri de var bu arada. Ben bunları hemen giyinir, süslenir, takarım. Şimdi pijamamın üstünde şey olmayacak çok fazla. Ama çok güzellermiş gerçekten. Tekrar Eslem Gold sayfasına bu arada yanlış söylemiyorum değil mi ya? İnsanlara da şey yapmak istemem. Evet Eslem Gold altın kaplama. Hatta ben sayfayı da şu şekilde sana göstereyim. Böyle bir sayfa. Zaten şu anda ben takip ediyorum kendilerini. Benim takip ettiklerimden bakabilirsin. Gerçekten çok güzel ve kalitelilermiş. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hemen takacağım. Taktıktan sonra da muhakkak gösteririm zaten. Dayanamayacağım. Şunu kafamdan geçireceğim. Ya çok seviyorum şöyle boncuklu, mavi boncuklu şeyleri. Yani bir şey söyleyeyim mi? O sayfada bilezikler falan da var. Gerçekten konu komşu çatlatan bir sayfa. Yani al o bileziği, tak eline. Kimseye de deme ki bu altın suyuna bandırılmış. Gerçek altın da yerler. Yani şunu ben gideyim, yani en iyi kuyumcuya götüreyim, şöyle bir afallar gerçek mi değil mi diye, hani eline almadın uzaktan bakarak. Yani böyle bir şey yapmak ne kadar doğru bilmiyorum ama eğer birileri size altınlarıyla hava atıyorsa hanımlar, siz de bu sayfaya gidip alıp onları çok daha fazlasını atabilirsiniz. Çünkü şöyle düşünürsek, o bir altın bileziği 3000-4000 lira verirken siz 2000 liraya bu bacağınıza kadar bilezik alırsınız. Şaka bir yana, gerçekten tekrar sayfaya çok teşekkür ediyorum. Çıkaramadım, fark ettin mi? İyi denk geldi ya. Vallahi hatırlamıyordum. Oradan bir ürün gelecekti ama bunun onun olabileceğini anımsayamadım. Çünkü ben kendim de Trendyol'dan gene takı sipariş etmiştim. Ay dün bana bir yüzük geldi. Onu da göstereyim. Ben kendim sipariş ettim bu arada onu. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Bunlara bayıldım. Hemen şöyle kaldırayım. Çünkü Instagram'da da bir gösteririm. Hem onlara fayda sağlasın, hem de insanlar bilgilensin diye. Her neyse. Bir yüzük. Çok güzel. Allah'ım çok güzel. Hemen göstereceğim. Bir dakika. Yüzükten daha önemli şeyler var burada. Ya ben de böyle bir insanım işte. Bu benim değil bu arada. Bu tamamen çekilişle içinizden birisine gidecek bir ürün. Kahve makinesi. Gerçekten herkes çok memnun olduğu için bu ürünü tercih ettim. Şöyle bir şey, fakat bu çekiliş yine Instagram üzerinden olacak. Buna sahip olmak isteyenler için söylüyorum. Şu anda Instagram profilimde bunun çekilişi başlamış bulunmakta. Gidip bir bakabilirsin. Şuradan çıkacak veya şuradan çıkacak Instagram adresine. Direkt Hande Uzunlar adresine gidip bakabilirsin. Gerçekten bu böyle bir çekilişi de kaçıran, ne bileyim hani. Ondan sonra şöyle Eren
Annem buna bakmak zorunda kaldı. Çünkü bir arızası olur mu diye. Bakır rengi bu arada. Ben öyle tercih ettim. Hem çok tercih edilen hem de her mutfağa uyacak bir renk. Beyaz işte, diğerleri böyle biraz oyuncak gibi duruyor ama bu çok ağır ve çok şık durmuş. Şimdi ben bunu korkuyorum açmaya ama sana bir göstermek de istemiyor değilim. Ben hiçbir şeyine dokunmayacağım. Sadece şöyle sana göstermek için çıkartmak istiyorum. Şöyle ürün bu şekilde. Bu cezvesi ve şöyle içinden kaşığı çıkıyor. Çok fazla ellemek de istemiyorum ama göstereyim. Bu şekilde bunu buraya koyuyorsunuz. Buraya bastığınızda size zaten kahveniz hazır olduğunda söylüyor. Şöyle jelatinleri var henüz. O yüzden çıkarmadım. Çok şık, çok kibar. 5 kişilik bir de sanırım 5 kişiye kadar kahve aldığı söyleniyordu. Bilmiyorum gene. Daha önce kullanmadım ben. Ama eğer ben bugün bir makine alacak olsaydım kendime de bunu alırdım. Şöyle de şeyi var. Bu şekilde eğer bu kahve makinesine sahip olmak istersen Instagram profilime bir bak ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutma. Evet, işte o yüzük burada. Buna bayıldı. Bu arada bunu Trendyol'dan ben kendim aldım. Ben aşağıya böyle çok güzel bir takı linki bırakayım. Bir de kolye almıştım bununla beraber. Henüz o gelmedi. Şöyle dur parmağıma takayım da göstereyim. Bu arada ayarlanabiliyor bu yüzük. O çok iyi. O açıdan. Bu kadar güzel bir yüzük ben görmedim daha önce. Ve o kadar ucuz ki fiyatı. Yani şunun imkanım olsa altınını gider bugün yaptırırım. Ama bu da çok tatmin edici bence. Yani ben çok beğendim. Umarım sen de beğenirsin. Aşağı bıraktığım takı linkinde de bulabilirsin bunu. Çok güzel. İnan ki buraya ne döküldüğünü hatırlamıyorum. O yüzden şöyle bir ocağımı temizleyeyim. Genel olarak zaten dün gece temizlemiştim ama birileri süt mü kaynattı, bir şeyler mi oldu bilmiyorum. Sabah gördüm de hiç mecalim yoktu. Şimdi bir güzel sileyim dedim. Oh, içim rahatladı. Gerçi şimdi birkaç saat sonra yemek yapacağım. Gene mahvolacak ama olsun. Olsun. Canımız sağ olsun. Evet, ben aslında dün dip köşe bir temizlik yaptım ve bunun videosunu çektim. Fakat onu paylaşamayacağım. Neden diye sorarsan üstüme çok fazla dikkat etmediğim için yakası bayağı açılan bir şey giymişim ve her saniyesinde, her dakikasında böyle beni rahatsız eden bir görüntü vardı. Ne zoom'la halledebiliyorum ne keserek halledebiliyorum. En iyisi boş ver dedim. O yüzden ev temiz ama şöyle mutfağı ve küçük odayı en çok kullandığımız yerler olduğu için bir tur daha süpürdüm. Şimdi akşama dedim bir kek yapayım, kek karayım. Ama şöyle bir kek yani. Ben muffin kabı sipariş etmiştim ya. O daha gelmedi. Hala daha gelmedi. O yüzden aldım muffin kapları. Annem de kapları, gab değil. Hande orducuya kayıyorum. Şu kaplar normal tepside de durabiliyormuş. Ki durur zaten. Annem de söyleyince öyle de yapabilirsin falan diye. Dedim yapayım şöyle 12 tanesine. Aynen güzel olabilir. Şöyle bir kek karayım diyorum. Bunu da birlikte yapalım. Ben şimdi malzemelerimi falan çıkartayım, hazırlayayım. Ondan sonra güzelce çırpmaya başlayalım. Şimdi ben kakaolu yapacağım. O yüzden şöyle bir cezve alıyorum. Ocağıma koyuyorum. Ya da koymadan önce içine tereyağını koyayım. Normalde 125 gram tereyağı. Fakat benim tereyağım o kadar kalmadığı için içine biraz da normal yağ karıştıracağım. Bence sıkıntı olmayacak. Böyle ocağa koyup altını yakıyorum. Şimdi hemen bunun içine 80 gram bitter çikolata parçalıyorum. Benim evimde şu an böyle vardı. Vallahi kek için bir hazırlık yapmadım. İyice eriyene kadar karıştıracağım. Evet, iyice eriyince hemen ocaktan alıyorum. Ve bu kez içerisine 1 yemek kaşığı kakao koyacağım. Bayağı tepeleme. Ve bunu güzelce topak kalmayana kadar karıştırıyorum. Evet, bu kenarda beklerken şimdi hemen kekimizi hazırlamaya başlayalım. Böyle ben mikserimi çıkartayım öncelikle.
Şimdi 3 yumurta öncelikle kabın içerisine gidiyor. 1, 2 ve 3. Daha sonra da bir su bardağı toz şekerimi yumurtanın üzerine ilave edip köpürene kadar çırpmaya başlıyorum. Her kekte olduğu gibi. Yumurtam güzelce kabardıktan hemen sonra hazırladığım yağlı çikolatalı sos var ya, onun içerisine, ay ben çekim yaparken bir şey yapamıyorum. Birisinin beni çekmesi lazım. Hemen içerisine 1 çay bardağı sütümü, unutma ki sosun içine ekliyorum ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Ve şimdi bunu kabın içine dökerken bir yandan düşük ayarda mikserle çalıştıracağım ki iyice şey yapsın. Yavaş yavaş sosumu dökeceğim. Yavaş yavaş da karıştıracağım. İşte tek başıma olduğum için şu an kimse o anı çekemeyecek sana. Şimdi bu aşama çok önemli. Unu 1,5 su bardağı unumu ele koyuyorum. Keklerin iyi kabarmasını istiyorsanız gerçekten elemek çok önemli. 1,5 su bardağı un. 1 paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Yine 1 paket vanilyamı, şekerli vanilili mi ya da vanilili ya. Neyse tamam, şımarmandı. Şimdi bunu elerken bir yandan mikserle değil şu şekilde, cupcake'lerde bu çok önemliymiş kabarması için, bilmiyorum. Yavaş yavaş karıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya keşke görebilsen içeriği ya. Şimdi bu kağıt cupcake kalıplarımı tepsimin üzerine dizeceğim. Bu arada fırında 175 derece önceden ısıtılmış olacak, fansız. Hadi kabul edelim. Bu keki sırf niye yapıyorum? Bunu, neredesin? Göremedim. Bunu kullanabilmek için. Şimdi hemen kekimi, yani kek harcımı bunun içine tahliye edeceğim. Hadi bakalım. Yıkadım bu arada ben bunu tabii ki. Evet, bunu da ilk kez seninle deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kalıpların yarısını çok az geçecek şekilde koymam gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dur, sen gör diye bak. Bir elimle çekiyorum, bir elimle yapıyorum. Ay çok iyiymiş. Tereyağı donmaya başladı herhalde. Ben hızlı hızlı şunları halledeyim. Diğer elimle kamerayı bırakıp geliyorum. Evet, kalıplar hazır. 1, 2, 3. 8 tane çıktı. Bize gayet yeter. Kendimden bir şeyler katıp üzerine damla çikolata dökeceğim. Normalde bu damla çikolatayı unlarsam dibe çökme yapmazmış. Bunu birkaç video önce herkes bana söylemişti. Ama tereyağlı olduğu için hamur donmaya başladı. Buna hiç vaktim yok. O yüzden şöyle. Hani dibine de çökerse çöker. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi ben bunu hemen fırına atıp geliyorum. Her ne kadar gözükmese de keklerim pişmek üzere. Oo, taşanlar olmuş. Şimdi onlar 1-2 dakika daha duracak. Ben de hemen şöyle ocağa bir bezelye koyayım dedim. Şu A101'den aldığım bezelye vardı ya, haşlanmış. Hemen onu yapacağım pratik olarak. Akşama hazır olsun dedim. Şimdi başlıyorum. Evet, şimdi soğanlı sarımsağımız burada bizi beklesin. Biz hemen keklerimize bakalım. Şöyle önce havası şuradan bir çıksın. Boğulduk değil mi? Of, çok güzel koktu. Bu arada ben 20 dakikaya yakın beklettim. Şimdi ben hemen onu alıp geleyim, elimi yakmayayım. Vay canına. Hemen bir bıçak yardımıyla bakalım pişmiş mi? Şundan baksak, şundan bakalım. Evet, bıçak testinden geçti. Çok güzel kokuyorlar. Neyse, bunlar burada soğuya dursun. Şöyle göstereyim hemen bir tanesini. Bunlar burada soğuya dursun. Biz yemeğimize dönelim. Şimdi soğanların biraz kavruldu. Hemen 1 yemek kaşığına yakın domates ve biber, karışık salça katacağım. Ben ilk evlendiğimden beri karışık salça kullanıyorum ve yemekler gerçekten güzel, lezzetli oluyor
gidiyor yani. Hemen biraz da salçanın kokusu çıksın. Bugün mutfakta başladım. Mutfakta bitiyor ya. Evet, şimdi deneyelim bakalım şunu. Hemen içine boşaltacağım. Okudu markasının içindeki suyu yemeklerinize de kullanabilirsiniz diyor. O yüzden olduğu gibi döküyorum. İyi, bayağı da çıktı. Bu arada ben bezelyeye havuç falan filan, yani gerçi havuç, daha sonra işte neydi onun adı? Aklıma gelmiyor. Patates de koyuyorum ama Eren o şekilde yemiyor. Eren o şekilde yiyemiyor ama ben bu şekilde yiyebiliyorum diye. O yüzden böyle yapıyorum ben bezelyemi. Yoksa ben de havuç çok değil de patatesli daha çok severim. Ama tabii bizim için şu an önemli olan bezelyenin tadı nasıl olacak bakalım. Ben şimdi yemeğimi ocağıma koydum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Altında kıstım, kaynamaya bıraktım. Gerçekten bu konserve tarzı şeyler aslında biraz şans işi oluyor. Hepsinin lezzeti aynı olmuyor. Umarım güzel çıkarsın ve seni almaya devam ederiz. Çünkü buzluk tükendi. Aksi gibi akşama da abimle arkadaşı geliyor. Ne yapacağım bilmiyorum. İnşallah güzel olursun. Yani kekler de bu arada iyi denk geldi. Onun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. Ben şimdi kendimi göstermiyorum çünkü tipimi hiç beğenmiyorum. Hemen gidip tipimi düzelteceğim. Şu pijamamı çıkartacağım falan. Pijamayla da kek, yemek, her şeyi yaptım maşallah. Bir şey diyeceğim. Bu arada tek başına bir şeyler yapmaya çalışmak çok zor. Bu arada ben makyaj yaptım. İşte üstümü değiştirdim. Bu arada kolyelerim bak ne kadar güzel oldu. Bilekliği takamadım çünkü tek başına asla kendime bileklik takamıyorum. Her neyse, kahve makinesiyle fotoğraf çekilmeye çalışıyorum. Saat ilerledi. Artık postu paylaşmam gerekiyor ama kimse gelmedi. Tek başıma yapayım diyorum. Yapamıyorum. Mecbur şimdi kamerayı koyacağım. Oradan ekran görüntüsü alacağım. Olmadı çünkü çekemedim. Kendimi çeksem kahve makinesini alamıyorum. Kahve makinesini çeksem kendimi alamıyorum. Böyle enteresan değişik şeyler yaşandı burada. Evet. Neyse. Ben şu fotoğraf işini halledeyim de geleyim ya. Ben şimdi fotoğrafımı çekildim. Paylaştım falan. Bu arada koş Instagram'a koş. Canım kocam Volkan. Ay, Eren arıyor. Neyse, geliyorum ben şimdi. Neyse, ne diyordum, geldim ben. Saçımı da düzleştirdim. Ay, özlemişim düz saçımı da. Valla. Neyse, konumuz bu değildi. Yemek yaptım ya bezelye. Ben ona tuz kattım videoda. Zaten videoda gördüm tuz kattığımı. Ben ona tuz kattığımı unuttuğum için gittim bir daha tuz kattım. Öyle böyle değil. Bayağı tuz kattım. Şu an yemek zehir. Patatesim de yoktu evde içine atabileceğim tuzunu çeksin diye. Ne yapacağım bilmiyorum o şekilde. Ve şimdi de abim Eren ve arkadaşı geliyorlar. Yemek mecbur dışarıdan lahmacun partisi falan yapacağız. O kadar moralim bozuldu ki yemek tadına bakmak hiç adetim değildir. Böyle resmen içimden ilahi bir güç o yemeğin tadına bakmam gerektiğini söyledi bana. Baktım ve affedersin ama ağzım almamla çıkarmam bir oldu. Yani bir de sanırım zaten konserve, yani o paketin içinde de tuz varmış. Ona da dikkat etmedim. Aşırı moralim bozuldu ama sağ olsun Eren hemen moralimi yerine getirdi az önce. Sorun değil aşkım, dışarıdan söyleriz, gelenler yabancı değil zaten. Ben hiç değilim dedi. Ben de biliyorum hepiniz Türksünüz dedim. Tamam, bu iğrenç esprimden sonra gidiyorum. Kekin tadına daha hiç bakmadım bu arada. O nasıl hiç bilmiyorum. Umarım onda bir falso vermem. Bu aralar üzerimde böyle değişik bir dalgınlık var. Hiç anlam veremiyorum. Rabbim sonumuzu hayretsin. Resmen misafire dışarıdan yemek söyleyeceğim. Yapacak hiçbir şeyim yok ama. Bilerek yapmadım. Bilerek yapsaydım. Ya bilerek niye yemeğimizi ziyan edeyim zaten. Eren'e diyorum ki bak, inanmıyorsan gel tadına bak diyorum. Diyor ki bana aşkım diyor, sen zaten yemeği yapmışsın diyor. Neden onu bana yedirmemek için uğraşasın? Yani yedirmek için uğraşırsın normalde diyor ki çok haklı. Öyle işte. Böyle bir şey geldi başıma. Onu da seninle paylaşayım dedim. Şimdi ben Instagram'da bakıyorum şeylere. Çekilişin altına gelen yorumlara. Şu anlık bayağı talep var gibi. Bakalım hayırlısı Rabbim. İnşallah çok ihtiyacı olan ve gerçekten isteyen birisine çıkar diyorum. Ay çok heyecanlı. Bir şey söyleyeceğim. Bu tarifi bence muhakkak deneyin. Çünkü fırından aldım, hiç sönmedi. Hala daha böyle fırından ilk çıkardığım gibi duruyorlar. Bayağı saatler geçti bu arada. O yüzden bence çok güzelmiş tarifi. Tam geliyor. Yemeğim beni çok üzüyor.
Bu arada çekilişle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi burada birden fazla kişinin diyeyim ya da Instagram adresi yok genelde. Bana o tarz yorumlar geliyor. Fakat şöyle yapabilirsiniz. Ben buradan yapamıyorum. Çok üzgünüm. Keşke elimden bir şey gelse. YouTube'dan yapabilsem ama mümkün değil. Ama eğer size ait bir Instagram adresiniz yoksa herhangi bir yakınınızın Instagram adresiyle de katılım sağlayabilirsiniz. Fakat eğer sizin bir yakınınızın vasıtası ile katıldığınız kişiye çıkarsa ben o hesapla iletişime geçip oradaki gelen adrese yollarım. Çünkü bu konuda benim yapabilecek bir şeyim yok. Onu da kendi aranızda çözersiniz. Ama illa ben de istiyorum bu kahve makinesi benim olsun diyorsan bir yakının Instagram adresiyle de katılabilirsin. Tabii ki yoruma 2 farklı kişiyi etiketlemek şartıyla, zaten fotoğrafı gördüğünde altındaki şartları da okursun. Onun dışında gerçekten elimden bir şey gelmiyor. Ben az önce topluluğumda Instagram adresinde bir çekiliş olduğunu duyurdum ve altına gelen yorumlardan yola çıkarak bu tarz bir açıklama yapıyorum. Çok özür dilerim. Defalarca buradan çekiliş yaptım. En başında Instagram'dan hiç yapmadım ama ben buradan ne kadar çekiliş yaptıysam belki bir tanesinde sorun yaşamadım ama diğer hepsinde bir sorun, bir problem çıktı. Kargoyu gönderdim, bana geri geldi. Çıkan kişi bana ulaşmadı falan. Böyle enteresan şeyler oldu. O yüzden Instagram daha sağlıklı oluyor. Çünkü orada direkt mesaj kutusuyla iletişime geçebileceğim bir insan oluyor. Bir sayfa oluyor. Ama burada fake hesaptan izleyen, kendi hesabından izlemeyen insanlar oluyor. Tabii Instagram'da da fake hesaplar var. Ama direkt anında gizli mesaj atabilme özelliğine sahibiz. Mesela bir de anında bildirim gidebiliyor. YouTube yorumları anında geliş gidiş göstermeyebiliyor. Bir de ben yorum beklerken araya başka yorumlar gelirse karışıyor falan derken böyle bir sürü şey. Ama bir yolunu, bir çaresini bulursam ileride direkt YouTube üzerinden de yaparım bir gün. Daha önce yaptım zaten bunu. Beni uzun süredir takip edenler bilir. Ama şu an için en azından bu kahve makinesi için elimden gelen, yani Instagram adresi olmayanlar için yapabileceğim hiçbir şey yok. Çok özür diliyorum. Ama illa çok istiyorsanız dediğim gibi bir yakınınızın Instagram adresiyle de bu çekilişe katılım sağlayabilirsiniz. Keşke elimden bir şey gelse. Hele bakın kim gelmiş. Bu renk yakışıyor bana ya. Bak ya, egoist ya. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin Ero canım. Evimin neşesi. Evimin neşesi. Bu kadar bitti. Direği, evimin direği. Evimin orta direği. Gönlümün sultanı padişahı. Kalbimin. Oho. Aşkım. Biz bu konuda zayıf kaldık. Öf, gerek mi var? Bizim gözlerimiz anlatıyor da. Çekilişle ilgili ne düşünüyorsun? Herkese şans diliyorum. Bana çıkmaz demeyin, çıkıyor. Bir şey söyleyeceğim. İlk kez bu kadar büyük bir çekiliş yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Bir de kargo ücretinin kime ait olduğunu çok merak ediyorlar. Oğlum, çekiliş yapanları gözaltına alıyorlarmış, dikkat et. Her şeye rağmen bu çekilişi yapıyorsun. Hayır ama o başka bir türlü gözaltı aşkım. Ben Bu zaten... ne ya, ben bunu anlamadım ki. Aşkım çekiliş yapıyorlar, insanları kandırıyorlar, yollamıyorlar ve işte yok gümrükte kaldı diye para talep ediyorlarmış. Yok bilmem ne oluyormuş. Tabii katakulle yapanları yakalıyorlar. Bu bir çekiliş de değil zaten. Ben hediye Bu veriyorum. hediye ya. Tamam da o zaman ben sana hediye Arkadaşlar, alırken... hediyemiz var. Bir şey söyleyeceğim. O zaman ben sana hediye alırken de mi bildireceğim yani? Şimdi bana hediye alırken o kez. Ya bu bir hediye. Küçük olursa hediye seni ihbar eder. Beni ihbar edersin. İhbar. İyi. İhbar. Hadi şimdi arkadaşlarını bekle şu an. Ama yemeğin tadına bakmak ister misin? Bir baksana ne olur. Tuzluymuş aşkım. Lütfen bir bak. Hayır ya, niye ağzımın tadını bozayım ya? Aman ağzımızın tadı bozulmasın Erhan Bey. Tabii ki. Erhan Bey. Başka diyeceğiniz herhangi bir şey var mı? Ne hayırdır nereye? Ben işim gücüm var ya. Var diyeceğim bir şey. Ne? Gel sarıl bana. Ağzına girmişim. Bana sarıl bana. Bu ne biçim sarılmak Ne be? makyajım var ne? Yüzüme mi sarılıyorsun sanki? Ay ben makyajlı olan. Biz de böyle seviyoruz birbirimizi. Yapacak hiçbir şey yok. Gel buraya sarılacaksın. Makyajım Bana ne? var. Sarılacaksın. Makyajım var. Sarılacaksın. Oh my. Oh. Bende zorla güzellik yok. Asla zorla güzellik olmaz. Sandwich. Ağustos. Neyse hadi biz abimleri bekleyelim en iyisi. 2 hours later. Başımıza gelenler. Geçmiş olsun aşkım. Şimdi Mustafa abim geldi. Fakat hastaneye gidiyorlar. Sokağa çıkma yasağı da başladı ama yapacak hiçbir şey yok. Eren'in gözüne ne batmış? Çapak girmiş. Gel bir bakayım, gözünü gösterelim.
Şu gözü yani biz kağıtla falan almaya çalıştık ama olacak gibi değil. Mustafa abi yapışmış diyor. Daha önce ona da olmuş çünkü. Batıyor ya. Şimdi onlar gidiyor. Bakalım hastaneye. Burada yakında acil göz varmış. Oraya bir gidiyorlar. İnşallah çözülür. Vallahi saat kaçtan beri Eren'in gözüyle uğraşıyoruz. Cidden hiçbir şey anlamadık. Eren'i çok zor ikna ettik hastaneye götürmeye, çaktırma. Eren geldi şu an. Ama o kadar kötü olmuş ki. Gözünde bandaj var. Bayağı problemli olmuş. Uğraşmış yani doktor. Zaten Eren'in de iğneye fobisi olduğu için, iğneyle müdahale ettiği için biraz sıkıntı yaşanmış. Hatta Mustafa abim o anlarını çekmiş. Eğer izin verirsen aşkım onları paylaşayım mı? Problem yok. Hani böyle abartıyormuş gibi gözüküyoruz ya, en azından o anları bir izle. Aslında Eren'im ve benim de bu durumu ne kadar abartmadığımızı gör. Hadi o saniyelere bir bak. Ondan sonra geliyorum. Sabah ilaçları alana kadar kahvaltılarını yapıyorum. İlaç koydum. Bayılma. Ha bayıldı. Bir şey yapabiliriz. Tamam. Nereye sonra öyle? İyi misin? Kalkma. İyi misin? Çok önemli. Su yok ki, su ver. Nasıl gider kalırız? Ya. İşte. Bu da böyle birisi. Yapacak bir şey yok. Ama şu an iyisin değil mi? Yok biraz acıyor ama ya. Hayır hayır, şey olarak, baygınlık anlamında olarak. Yok canım ya. Ya sadece biraz yorgunluk bıraktı üzerimde. O olur. Mustafa abi. Bir refakatçi olarak nasıl? Her şeye şahit oldum. Evet. Bir refakatçi olarak. Benim için çok zorlu bir geceydi. Allah razı Survivor'da olsun. olsam birinci olmuştum. Mustafa abim olmasaydı ben nasıl götürür, nasıl Beni hep getirirdim? taşıyor biliyor musun? Böyle. Evet, bir kere daha böyle bir şey olmuştu. Ordu'da gene Mustafa abim yanındaydı. Öyle ben biraz minik yaralı kuşumla ilgileneyim. Bu arada reçetesi var. Yarın tedaviye başlayacağız. İlaçlarını alacağım. Mecbur ben alacağım. O zaman artık bu gecelik iyi geceler. Allah izin verirse yarın görüşürüz. Bir dakika ya, şu an Eren senin izlediğin sahneleri kendisini izliyor ve gülme krizine girdi. İyi yaşa. Ay Allah'ım yarabbim, ben neler yaşamışım ya. Yalnız güzel teslim olmuşum ha. Mahvolmuşum. Bana ne yaptılar? Hey. Mustafa abi, gözüne döktükleri uyuşturucu beynine gitmiş olabilir. Beyin çünkü bağlı, gözü bağlantılı ya. Oo, yakışıklı çıkmışım burada. Profil resmi yap. Günaydın. Şu an saat 9:30. Yarım saat önce kalktım. Kendime geldim. Şimdi dışarıya çıkacağım. Hemen Eren'in ilaçlarını alacağım. Merhemini falan, tedavisine başlayacağız. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Çok geç uyuyakaldım yatakta. En son gece 4'ü gördüm. O yüzden çok bitik bir haldeyim. Oradan da fırına falan geçerim diyorum. Simit falan alırım kahvaltı için. Böyle bir bildirim yapayım dedim. Bayağıdır bu saatte video açmıyordum, çekmiyordum. Canım istedi. Şimdi Eren'in kimliğini almam yeterli olur umarım. Yani sonuçta hasta kendisi gelemiyor. Aynen olur. Neyse. Ben gittim, kamerayı almayacağım yanıma artık. Döndüğümde görüşürüz inşallah. Günaydın herkese. Hande ilaçlarımı almaya gitti. Şimdi ilaçları falan gelsin. Bir ilaçları falan süreyim gözüme. Bu akşama kadar bu gözümdeki şey kalacak. Artık inşallah bugün ağrısız sızısız geçer. Doktor batma olacağını söyledi. Ama tabii ki İnşallah batma falan yapmaz. Yani şu anki gibi olursa bir problem yok. Şu an hiçbir şekilde acı yok. Allah herkese acil şifalar versin. Yani bu tür şeyleri kendimize gördüğümüzde anlayabiliyoruz. Bazı şeyleri yaşamadan hiçbir şekilde bilmiyoruz. Ben bir kendime falan geleyim. Bu arada geçmiş olsun, mesajlarınız için çok teşekkür ederim.
Videonun başında kek yapmıştım ya, son güncellemesini atayım. Bak çok güzel olmuş gerçekten. Eren birazcık dinleniyor. Yani sanırım gidecek. Kremini, damlasını falan sürdük. Yatak odasında yatıyor şimdi. Ben de öyle uyanmışken bir daha uyumayayım dedim. Ay tipim de mahvolmuş. Çok geç yattım. Erken kalktım falan. Böyle oldu. Şimdi biz kahvaltıda yaptık. Tabii ki. Biraz dağınığım ya. Kusura bakma. Gerçekten kafa falan gitti. Bu arada dün gece yedik. Herkes çok beğendi. Gerçekten ben de yedim. Bir tane yemeyecektim ama o kadar güzel kokuyor ve o kadar güzel gözüküyordu ki dayanamadım. Sadece bu kapları bir kez kullanıyor olabilmek can sıkıcı. Top kek gibi olmuş. Yani bu tarifi eğer böyle bir kek yemek istiyorsan muhakkak dene. O kadar güzel ki. Bu arada kağıttan kolaylıkla çıkıyor. Şöyle dur şuranın ışığını yakayım. Bakar mısın şunun pufudukluğuna? Şimdi ortadan ikiye ayıracağım. Bir de öyle bak. Bakar mısın? O kadar güzel olmuş ki. Yani tarif çok iyi tutmuş. Bir de bayağıdır kek yapamıyordum ya, şimdi yaptım, iyi oldu. Şöyle içine bak, pofuduk pofuduk, çok güzel. Bunu hemen kapatayım. Eren'e yediririm uyanınca. Şöyle direkt fırına koyayım. Öyle şunu da bir göstereyim dedim. Şimdi bataryamı değiştireyim, bakalım ne yapıyoruz. Belki birazdan, belki ilerleyen saatlerde tekrar görüşürüz. Evet, birkaç saat sonrasından tekrar selam. O kadar moralim bozuk, o kadar canım sıkıldı ki. Eren gitti. Gitmek zorunda kaldı maalesef. O gözüyle araba sürdü. Yani diken üstünde konuşa konuşa. Zaten telefon dedim kenara koy. O şekilde gitti. Vardı ve o haliyle şimdi çalışıyor. Yani hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bu arada Eren'in elinde olan sebeplerden dolayı değil, tamamen. Yani bir başkasının yanında çalışınca bu tarz sıkıntılar oluyor. İşte dün de doktor rapor yazmayınca sıkıntı olmasın diye gitti. Sanırım erken göndereceklermiş ama mesele zaten o haliyle gidip gelmesi, yani gerçekten canım çok sıkıldı. Bu arada Eren'e de ne olduğunu anlatayım ben şimdi birden. Dün gece ne söyledim ne söylemedim onu da hatırlamıyorum. Dün çalışırken gözüne bir metal parçası gibi bir şey yapışıyor. O kesici aletten çıkan bir şey. O da sıcak olduğu için göze batıyor, yani yapışıyor. Biz kendimiz evde alamadık. Bayağı sıkıntılı, bayağı zor almış doktor zaten. Hani bu arada biz bayıldığı sahneye falan filan gülüyoruz ama Eren zaten buraya kadar izlemez. Hani bunu Eren'in zoruna gitmesin, hani bunun çok kötü bir şey olduğunu düşünmesin diye. Bu arada onu bu konuyla ilgili tedavi almaya da ikna ettim. Çünkü iğneden aşırı büyük fobisi var. Yani gördüğün gibi bayılıyor direkt. İzledin zaten görüntüleri. Ve ileride Allah korusun Rabbim ömür verirse yaşlılığımızda yani çok zor, çok daha büyük sıkıntılar olmasın diye bu konuyla ilgili tedavi görmeyi kabul ettim. Şimdi onun araştırmasındayım. Nerede nasıl bir tedavi, böyle bir şeyin tedavisi var mı? Psikolojik mi? Psikoloğa mı, psikiyatriye mi veya başka bir yere mi gitmesi gerekiyor? Onları araştırıyorum. Video çekecek hevesim de kalmadı zaten artık. Hem de zaten bir an önce şunu editleyeyim, paylaşayım. Kafam dağılır en azından biraz edit yaparken. Evde de işim yok çünkü mutfağı topladım, ortalığı topladım Ero gitmeden. Öyle. Bizi buraya kadar izlediysen teşekkür ederiz. İşte görüyorsun, hayatta her şey oluyor. Bir iyisin, bir böylesin falan. O yüzden hep söylüyorum. Rabbim öncelikle hepimize sağlık, sıhhat versin. Tekrar buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Bir sonraki vloglarda inşallah görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Allah'a emanet ol.